Selamat ulang tahun Sekolah Minggu GKPS tahun 2020. Selamat ulang tahun Sekolah Minggu GKPS tahun 2020. Horas ma hubanta haganupan. Salom kepada Bapa, Inang, pemuda, dan anak-anak sekolah minggu di GKPS Siprata. Hari ini adalah hari yang istimewa, karena hari ini kita memperingati turunnya Roh Kudus, sekaligus memperingati pesta sekolah minggu di GKPS. Itulah sebabnya pada hari ini seluruh petugas ibadah adalah guru-guru dan pengurus sekolah minggu GKPS Efrata. Kita akan memasuki ibadah kita. Jemaat diundang untuk berdiri. Kita bernyanyi, "Kudus, Kudus, Kudus." Di dalam nama Allah Bapa dan Tuhan Yesus Kristus, serta Roh Kudus, Pencipta langit dan bumi. Amin. Aku akan mencurahkan Roh-Ku ke atas keturunanmu, dan berkat-Ku ke atas anak cucumu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa yang Maha Kasih, kami datang bersujud mempersembahkan pujian serta rasa syukur kami kepada-Mu. Engkau telah menganugerahkan Roh Kudus untuk membimbing dan mempersatukan seluruh orang percaya, yang olehnya kami juga dituntun menjadi pengikut Kristus yang setia, yang hanya beribadah kepada-Mu saja. Bukalah hati, pikiran, dan segenap jiwa kami untuk menerima pemberian-Mu kepada jemaat-Mu. Amin. Jemaat di rumah, silakan duduk kembali. Ini adalah hari yang penting, karena pada hari ini Roh Kudus sudah dicurahkan kepada kita. Oleh sebab itu, kita bersukacita, marmigah-migah ma hita. Dodingta, Sai Hupasangap Tongtong Ari On. Jemaat yang di rumah, silakan bangkit berdiri. Kita berdoa untuk mengaku dan memohon keampunan dosa kita. Ya Tuhan Allah yang Maha Pengasih dan berlimpah kasih karunia, Engkau menghendaki agar kami mengasihi sesama seperti diri sendiri. Namun kami sering dengan sengaja menabur benih perselisihan. Hati kami sering dipenuhi iri, dengki, dan dendam. Dalam kehidupan berjemaat, kami juga sering lalai melakukan tanggung jawab untuk mendoakan serta menasihati sesama. Kami sering mengabaikan kehendak-Mu demi memenuhi kehendak serta keinginan kami sendiri. Ke hadapan-Mu, ya Bapa, kami bersujud memohon keampunan dosa. Kasihanilah kami, ampunilah segala dosa kami, di dalam Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Dengarkanlah firman Allah, janji tentang keampunan dosa, tertulis dalam Roma 3 ayat 23 sampai dengan 25. Semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah, dan oleh kasih karunia telah dibenarkan dengan cuma-cuma karena penebusan dalam Kristus Yesus. Kristus Yesus telah ditentukan Allah menjadi jalan perdamaian karena iman dalam darah-Nya. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Amin. Jemaat yang di rumah. Tuhan Yesus berkata, "Jangan takut, karena Aku akan memberikan Roh Penghibur yang memberikan kekuatan kepadamu." Kita bernyanyi Kekuatan serta Penghiburan. Jemaat Tuhan, mari kita bangkit berdiri. Kita mengikrarkan iman percaya kita bersama-sama dengan orang percaya di segala tempat, di sepanjang zaman dan masa. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Jemaat duduk kembali. Kepada kita sekalian, pada hari ini adalah pesta sekolah minggu di GKPS. Pesta sekolah minggu memperingati ulang tahun sekolah minggu yang ke-52. Untuk itu, pada hari ini ada acara khusus yang pertama, yaitu kata sambutan dari PHMJ, dan yang kedua adalah puisi sekolah minggu, yang ketiga koor sekolah minggu. Salom, horas ma hubanta haganupan bapa inang, na maposo sonai ge sekolah minggu. Terima kasih ma hatahononta hubani Tuhan, na tongtong marbudu-budu goluhta. Das bani panorang on, boi hita marmalas ni uhur. Hansi pe i rumah masing-masing kita beribadah, markebaktian, tongtong ma homani rumahta na gabe gereja na etek-etek laho mamuji goranni. Bapa inang, sadari on, ai ma pardingatan parroh ni Roh Kudus, Tonduy Napansing. Terima kasih ma i bani Tonduy Napansing, na tongtong mambobai hita, ronsi mangajari hita, marpangabak marparlaho hita, sadalan hubani rosuh ni Tuhanta. Na paduahon, sadari on homani, tanggal 31 Mei 2020. Pesta sekolah minggu GKPS. Janah pengurus sekolah minggu do na melayani hita ibani ibadahta. Niombahta, dakdanakta, ai ma sibere-bere ni Naibata. Harga tumang do niombahta in ibani Naibata. Halani ai, ase dukung hita ma homani kegiatan ni sidea, janah panise ronsi pansarihononta pe, pedulinta hubani niombahta, torus ma in na gabe horjanta. Talup do homa hatahononta terima kasih hubani pengurus sekolah minggu, age guru-guru sekolah minggu, na tongtong sidea lang marnaloja laho manaburhon hata ni Naibata hubani niombahta. Sonai age hubani niombah nami sekolah minggu. Rajinlah belajar, berdoa, agar cita-cita dan hari depanmu dibuka oleh Tuhan. Terima kasih ma ibanta haganupan. Salam tabe humban nami, pimpinan Majelis GKPS Efrata Resort Center 2. Tuhanta ma marsangap. Amin. 52 tahun sekolah mingguku. Diawali kisah Robert Raikes yang berbelas kasihan melihat anak-anak jalanan yang jauh dari Tuhan. Ia mempersatukan kami mengenal nama-Mu dalam persekutuan kami yang penuh sukacita, menikmati kebenaran-Mu sesuai dengan usiaku. Indah, sungguh indah menerima berkat-Mu di sana. 52 tahun sudah sekolah minggu GKPS. Pintaku, teruslah menjadi garam dan terang dunia. Guru-guruku, lanjutkanlah tugas panggilan gerejawi. Karena Engkaulah pahlawan iman kami yang rapuh. Ajarkan kepada dunia yang fana bahwa Allah setia, melebihi kesetiaan sang mentari menyinari ke bumi. Saat ini, dunia diheningkan oleh virus corona. Kau perintahkan kepada kami agar di rumah saja. Virus yang membuat kami beribadah di rumah saja. 10 jari mungilku kulipat saat berdoa. Kumohonkan supaya Tuhan melihat dan bekerja. Tepat pada waktunya, virus pun dilalukannya. Saat ini, 52 tahun sudah sekolah mingguku mengajarku dengan iman yang teguh dan berkata, mengenal Tuhan adalah kesukaanku. Menyebut Tuhan adalah kebanggaanku. Memandang salib Yesus adalah keselamatanku. Yesus, Engkaulah segalanya dalam hidupku. Amin. Roh Kudus sudah diberikan kepada kita, maka hidup kita menjadi terang dan memiliki kekuatan untuk melawan segala kejahatan di dalam kehidupan ini. Kita bernyanyi, "Ya Roh Kudus, Kau Datanglah." Ya Roh Kudus, Kau datanglah, sinar surgawi yang terang, penuhi hati kami. Ya sinar kasih yang terang, sinari hati yang kelam, penghibur hati kami. Ajar kami melakukan penghayatan firman Tuhan. ketekunan. Kuatkan hati yang lemah, tekun berdoa, bekerja melawan kejahatan. Ingatkan kami janji-Mu, Kau terus bersama umat-Mu di dalam perjuangan. Suruh Roh-Mu memenuhi hati kami, agar kami melakukan firman Tuhan. Mari kita berdoa. Segala puji, syukur, dan hormat kami sembahkan kepada-Mu, Tuhan Allah Bapa yang bertakhta di kerajaan sorga, yang kami kenal di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, yang telah memberikan berkat kepada kami dalam kehidupan kami sehari-hari, sehingga kami boleh berkumpul di tempat ini melaksanakan ibadah kami, Tuhan. Ya Tuhan, hari ini pelayanan ibadah dilaksanakan oleh pengurus dan guru-guru sekolah minggu dalam rangka pesta sekolah minggu, sekaligus juga, Tuhan, peringatan akan turunnya Roh Kudus. Ya Bapa, kiranya Engkau hadir di tengah-tengah ibadah kami ini. Berkati ibadah kami, Tuhan, dari permulaan, pertengahan, hingga akhirnya. Sehingga ibadah ini, Tuhan, memberikan berkat kepada kami. Demikian juga, Tuhan, ibadah kami yang akan diikuti jemaat-jemaat di rumah masing-masing juga mendapat berkat dan juga mendapat lawatan dari-Mu. Ya Tuhan Allah Bapa yang bertakhta di kerajaan sorga, pada kesempatan ini, Tuhan, kami berdoa kepada-Mu, mengucap syukur bahwa kami masih boleh, Tuhan, mengikuti pesta sekolah minggu yang ke-52. Ya Tuhan, sesungguhnya kami rindu bersama-sama dengan anak-anak sekolah minggu kami beribadah di rumah ibadah ini, bernyanyi, bersorak-sorak, memuji dan memuliakan nama-Mu. Tapi kami sadar, Tuhan, bahwa kami tidak boleh saat ini melakukan itu karena serangan virus corona yang sedang berkembang di negara kami. Kami percaya, Tuhan, ini semua sifatnya sementara. Oleh karena itu, Tuhan, berikan kami kekuatan agar virus corona ini juga boleh berlalu dari negara kami, sehingga kami boleh melakukan kegiatan kami seperti biasanya. Tuhan Allah yang bertakhta di kerajaan sorga, kami juga berdoa kepada-Mu, Tuhan, mendoakan para guru dan pengurus sekolah minggu se-GKPS. Tuhan, kiranya Engkau berikan kekuatan, kesehatan kepada mereka, terlebih kepintaran, Tuhan, sehingga mereka tetap boleh melayani anak-anak sekolah minggu di mana pun berada, Tuhan, dengan fasilitas yang dimiliki mereka. Kiranya, Tuhan, virus corona tidak menghambat pelayanan kami kepada anak-anak sekolah minggu kami, agar anak-anak sekolah minggu kami tetap, Tuhan, menerima layanan firman Tuhan, sehingga iman percaya mereka tetap bertumbuh sejalan dengan pertumbuhan usia mereka. Terima kasih, Bapa. Demikian juga, Tuhan, pada saat ini kami hendak berdoa kepada-Mu. Kiranya kami ingin mendoakan pemerintahan kami, Tuhan, mulai dari Bapak Presiden dan Wakil Presiden, pada para menteri, demikian juga para gubernur, bupati, dan wali kota, demikian juga sampai pemerintahan tingkat rendah. Berikan kekuatan kepada mereka, Tuhan, mampukan mereka memimpin kami masyarakat, Tuhan, untuk melawan penyebaran virus corona ini. Terutama, Tuhan, masyarakat kami yang masih degil, yang menolak himbauan pemerintah, Tuhan. Lembutkan hati masyarakat, Tuhan, sehingga penyebaran virus corona di negara kami boleh terputus, Tuhan. Dengan demikian, negara kami boleh pulih kembali, sehingga kami boleh beraktivitas seperti sedia kala, boleh bekerja, boleh bersekolah, boleh beribadah seperti sedia kala. Terima kasih, Bapa. Kami juga berdoa kepada-Mu, Tuhan, kiranya Engkau juga melawat para petugas kesehatan kami, Tuhan, yang menangani orang-orang yang terpapar virus corona. Berikan mereka kesehatan, berikan mereka kekuatan, Tuhan, demikian juga kepada keluarganya, sehingga mereka tetap boleh bertugas dengan semangat, Tuhan, untuk membantu orang-orang yang terpapar virus corona. Tuhan Allah Bapa yang bertakhta di kerajaan sorga, kami juga mendoakan pimpinan gereja kami, Tuhan, Ephorus dan seluruh pengurus pusat, Tuhan. Demikian juga para pendeta, para penginjil, para PHMJ, khususnya PHMJ GKPS Efrata, guru-guru sekolah minggu dan pengurus sekolah minggu GKPS Efrata. Ya Tuhan, kiranya Engkau campur tangan dalam kehidupan kami, sehingga kami tetap kuat, Tuhan, sehingga kami tetap boleh melayani jemaat-Mu walaupun di rumah mereka. Terima kasih Bapa, kami juga berdoa, Tuhan, kepada-Mu, kiranya seluruh orang tua kami, baik yang lansia, baik yang sakit, baik yang sedang susah, Tuhan, kiranya lawat mereka di mana pun mereka berada. Kami tidak tahu, Tuhan, posisi mereka saat ini, tapi bagi-Mu, Tuhan, semua terbuka dan terang benderang. Oleh karena Tuhan, kami serahkan hanya ke tangan pengasihan-Mu. Demikian juga para pemuda GKPS Efrata, para anak sekolah minggu GKPS Efrata. Kiranya Tuhan lawat kami satu per satu. Jauhkan kami dari segala kuasa jahat. Ya Tuhan Allah Bapa yang bertakhta di kerajaan sorga, kami adalah orang yang berdosa dan penuh dengan segala kesalahan, baik terhadap Engkau maupun terhadap sesama kami manusia. Ya Tuhan, kiranya hapuskanlah segala dosa kami itu, agar kami kudus, sehingga kami layak menerima berkat dan pertolongan dari-Mu. Inilah doa permohonan kami, Tuhan, yang kami sampaikan di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat dan Penebus kami yang hidup. Amin. Roh Kudus yang sudah diberikan kepada kita, itulah yang memimpin hidup kita dan meneguhkan kehidupan kita. Kita sambut firman Tuhan dengan bernyanyi, Roh Kudus Tetap Teguh. Roh Kudus tetap Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, na itanda hanami ibagas Jesus Kristus, tarima kasih ma Bapa isombahkon hanami hu Bamu bani panorang sogot on. Halani iahapkon hanami do hinadear ni gabeMu, sehingga boi hanami beribadah ibagas panorang sadari on. Tuhan, sihol ma hanami manangihon hataMu, marsahap ma Ham, ajari Ham ma juak-juakMu, na sihol padaskon hataMu, ase boi padas ibagas malas ni uhur na humbaMu. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Amen. Bapa inang hinaholongan ni Tuhan, ambilan banta bani panorang sogot on, ai ma bani pesta Pentakosta, ibuat humbani Jesaya 63 ayat 11 das hubani 14. Sonon ma hata ni Naibata. Dob ai mardingat ma bangsani bani panorang sapari, bani si Musa juak-juakni ai, nini sidea: Ija do ia, na mambuat humbagas bah siparmahan bani hulananni? Ija do ia na dob mamberehon tonduy ni na marianan ibagas dirini, na mambahen tanganni na marmulia in, mardalan bani ianan ni si Musa, na mambolah bah ai i lobei ni sidea, laho mambahen goran bani sadokah ni dokahni, na manogu-nogu sidea mamontas laut na bagas, songon huda na mardalan i halimisan, seng tartolsu. Songon pinahan na tuat hun habuangan, sonai do ibere Tonduy ni Jahowa parsaranan bani sidea. Sonai do pambobaimu bani bangsamu, laho mambahen bamu goran na marmulia. Amen. Ai ma dasni. Bapa inang na hinarga ibagas Jesus Kristus, na songon latar belakang ni ambilanta bani panorang on, ai ma, keselamatan itu ditopang oleh hukuman Allah terhadap bangsa-bangsa. Ai ma ambilanta panorang on, yaitu tentang kasih setia Tuhan, sebagaimana kita lihat di dalam sejarah keselamatan, kasih Tuhan yang setia di dalam perjalanan kehidupan bangsa Israel. Itu yang menjadi latar belakang daripada ambilan kita ini. Kalau kita perhatikan mulai dari Yesaya 1 sampai Yesaya ke-66, kalau kita urutkan, ini menjadi suatu film. Kalau kita selesai bacanya, akan menjadi suatu cerita yang cukup menggambarkan bagaimana kehidupan daripada bangsa Israel. Mereka selalu melawan Tuhan, sehingga mereka dibuang ke Babel. Ketika mereka dibuang ke Babel, apa yang terjadi? Mereka di sana menjadi bangsa yang diodoh-odoh. Ketika mereka sudah diodoh-odoh, mereka berseru kepada Tuhan. Mereka datang kepada Tuhan, mereka memanggil nama Tuhan. Maka Tuhan itu ada. Itulah yang menjadi latar belakang daripada ambilan kita ini. Bapak Inang, sebelum kita masuki ke ayat 11, di ayat 10 dikatakan, tapi marbalik do sidea anjaha isunsahi Tonduy ni Napansing in, halani ai mubah do ia bani sidea gabe munsuh anjaha ia sandiri marporang dompak sidea. Bangsa Israel mendukakan hati Tuhan, mendukakan Roh Kudus. Karena apa? Karena mereka marbalik meninggalkan Tuhan. Ketika itu, maka datanglah si Yesaya mengingatkan kembali. Apa yang diingatkan oleh Yesaya? Itu yang kita dapat baca di dalam Yesaya 63 ayat 11 sampai 14. Di dalam ayat 11 sampai ayat 13, bagaimana Musa mengingatkan kejadian yang mereka rasakan. Ketika itu, bangsa Israel atau bangsa Yehuda sudah pulang dari Babel kembali ke Yerusalem. Tetapi secara psikologis, walaupun mereka sudah di rumah sendiri, tetapi mereka merasakan keterasingan. Sehingga mereka meminta kembali, di manakah itu Roh Tuhan? Ya, di manakah itu Roh Tuhan? Yang dulu menolong mereka ketika mereka berjalan di Laut Merah, ketika mereka menyeberang Laut Merah, mereka selamat. Tetapi itu menjadi malapetaka bagi bangsa Israel, bagi bangsa Yehuda, bagi bangsa Mesir. Mereka dikejar, mereka takut, ke depan juga mereka jalan buntu, ke belakang sudah ada yang mengejar, sehingga mereka memiliki ketakutan yang luar biasa. Tetapi melalui Roh Kudus, Allah berfirman kepada Musa, "Angkat tongkatmu." Jadi Bapa Inang, Roh Kudus itu tidak hanya ada pada zaman dahulu. Tidak hanya zaman sekarang atau ketika ini pesta Pentakosta maka Roh Kudus itu turun, bukan. Sebelumnya juga, pada Perjanjian Lama juga Roh Kudus itu sudah ada. Itu yang mengajari, menuntun, memimpin, bahkan meneguhkan, juga menghibur hati para bangsa Israel, juga kita pada saat ini. Bapa Inang, adik-adik sekolah minggu yang kami kasihi, pada saat ini adalah pesta sekolah minggu juga, di mana adik-adik sekolah minggu seharusnya kita beribadah di gereja ini bersama dengan orang tua kita. Tetapi sekarang saatnya kita bekerja, beribadah, belajar dari rumah. Untuk itu adik-adik, melalui orang tua bekerjalah Roh Kudus di dalam keluarga adik-adik. Yang dulunya setiap hari Minggu adik-adik datang ke sekolah minggu, bersekutu bersama teman-temannya memuji dan memuliakan nama Tuhan. Tetapi sekarang yang menjadi guru sekolah minggu adalah orang tua adik-adik sendiri. Maka kepada orang tua kami, adik-adik, orang tua adik-adik kami, kami mohon kerja sama kita untuk nasiam menggantikan kami mengajari adik-adik sekolah minggu di sekolah minggu pada hari Minggu, setiap hari Minggunya sebelum COVID-19 berakhir. Mangidah pardalanan ni si bangsa Israel, sonai homa pardalanan ni goluhta bani panorang on, kita juga mungkin bertanya, kenapa Tuhan ada COVID-19? Bagaimana kami menjalani kehidupan kami? Pemerintah mengatakan kepada kami supaya kami semuanya melakukan segala sesuatu di rumah. Tetapi kami butuh kehidupan. Bapa Inang na hinarga ni Tuhan Jesus Kristus, biarlah yang terjadi pada saat ini kita jalani dengan harapan semoga cepat selesai, sehingga nanti kita dapat berkumpul kembali seperti bangsa Israel. Mereka kembali bersukacita ketika mereka menerima Roh Kudus sebagai roh penguatan kepada mereka. Bapa Inang, ada satu ilustrasi yang boleh saya sampaikan kepada kita akan firman Tuhan pada pagi hari ini, yaitu ada seorang anak kecil. Dia berjalan menyeberang di jembatan gantung bersama dengan ayahnya. Ketika dia berjalan di jembatan gantung itu, perjalanan yang agak jauh, otomatis dia merasa takut. Tetapi dia berpikir dengan menggenggam tangan ayahnya, maka dia akan selamat sampai ke tujuan di dalam penyeberangan jembatan gantung. Tetapi apa yang terjadi, Bapa Inang? Di tengah jalan tangan anak tersebut terlepas karena tangannya berkeringat sehingga licin. Datang ayahnya, secepatnya ayahnya menangkap tangannya sehingga dia tidak terjatuh, bahkan dia merasa senang sekali dan cukup sukacita. Sonai ma Bapa Inang pardalanan ni goluhta on bani sondahan on. Terkadang memang dengan situasi yang kita hadapi, Anak-anak mau masuk sekolah yang baru, butuh biaya hidup yang baru. Kita pasti takut akan kebutuhan itu semua. Tapi percayakanlah kepada Tuhan. Tuhan akan tetap menuntun kita, memegang tangan kita. Kalaupun ada kendala, ada persoalan hidup, apapun yang kita hadapi di dalam kehidupan kita ini, percayalah, ondoskon hita ma hubani Tuhan, paturut Ia patorsahon, marhitei Tonduy ni Na Pansing na dob ibere banta. Jadi kita kembalikan ke hati kita, hati nurani, sora ni Tonduy ai, ai ma sora hati nurani, kata hati. Kita tidak pernah boleh menolak kata hati, tapi mari ikutkan kata hati, karena itu adalah kata daripada Tonduy Na Pansing. Sonai ma Bapa Inang na boi padaskan nami, khusus hubani adik-adik nami sekolah minggu. Selamat ulang tahunlah adik-adikku. Kita berjumpa setelah si Covid selesai, kita akan merayakan ulang tahun kita. Kakak dan abang guru sekolah minggumu akan mempersiapkan, akan memberikan hadiah untuk adik-adik yang sudah mengirim video, yang sudah menghafalkan ayat hafalan, dan lain sebagainya. Mari, Bapak Inang, kita bergandeng tangan supaya kita tetap memimpin anak-anak sekolah minggu menjadi generasi penerus di masa sekarang, juga di masa yang akan datang. Amin. Martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih domma ondos hatamu bennami, baen Ham ma Tonduymu na pansing mangajari hanami bani pardalanan ni goluh nami. Sonai homa Tuhan, adik-adik sekolah minggu nami na sedang merayakan ulang tahun sekolah minggu GKPS pa-52-hon, porsaya do hanami bagas botohmu do in, janah Tonduymu na pansing do mangajari hanami. Tarima kasih Tuhan, domma itangar hanami hatamu. Ibagas Kristus Jesus martonggo hanami. Amin. Sebelum kita mengumpulkan persembahan, marilah kita dengarkan firman Tuhan yang menjadi dasar bagi persembahan kita, yang tertulis dalam Mazmur 96 ayat 8. Berilah kepada Tuhan kemuliaan nama-Nya, bawalah persembahan dan masuklah ke pelataran-Nya. Sekarang, marilah kita mengumpulkan persembahan kita. Kita bernyanyi, Sai Sihol Usihanku. Sai sihol usihanku, Ham Jesus Tuhanki, bai toruh ni uhurmu, lamlam ni hatamu. Sonaha bahenonku, laho mandalankon i, sai Ham ma alo Tuhan, manolong ahu ijin. Sai sihol usihanku, Ham Jesus Tuhanki, ganupan ingon saud titah ni Bapa i. Sonaha bahenonku, laho mandalankon i, ai anggo lang Tuhanku, manolong ahu ijin. Kita berdoa untuk menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Tuhan Allah, Bapa yang Maha Murah dan Pengasih, kami bersyukur dan berterima kasih atas segala berkat dan anugerah-Mu yang senantiasa melimpah dalam kehidupan kami. Tuhan telah menyertai kami dan memberkati segala pekerjaan kami hingga hari ini. Dengan rasa syukur dan terima kasih, kami datang ke hadirat-Mu, membawa persembahan syukur dan pujian kami kepada-Mu, yang sesungguhnya bersumber dari pemberian-Mu jua. Kiranya Engkau berkenan menerimanya untuk kemuliaan nama-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami, terimalah doa persembahan ini. Amin. Kita bernyanyi, Hujan Berkat Kan Tercurah. Hujan berkat kan tercurah, itulah janji kudus. Hidup segar dari sorga kan diberi penebus. Hujan berkat-Mu, itu yang kami perlu. Sudah menetes berkat-Mu, biar tercurah penuh. Tuhan Allah Bapa yang puji dan syukur kami persembahkan kepada-Mu, karena Engkau mengutus Roh Kudus kepada kami jemaat-Mu. Hati kami penuh dengan sejahtera dan sukacita, sebab Engkau telah mencurahkan Roh Kudus menyucikan umat-Mu. Rasa takut dan bimbang telah sirna dari diri kami, sebab telah hadir penolong dan penghibur yang sejati bagi kami, yang senantiasa setia menuntun di dalam perjalanan hidup ini. Ya Tuhan Allah, jadikanlah hati kami menjadi tempat Roh-Mu berdiam, sehingga kami senantiasa bersukacita dan tetap setia melaksanakan panggilan kami sebagai umat-Mu. Berkatilah seluruh pelayan gereja-Mu dalam memberitakan dan menyaksikan kabar baik bagi dunia, supaya nama-Mu dikenal dan dimuliakan. Berilah rahmat-Mu dalam setiap hal kepada umat yang percaya kepada-Mu. Curahkan dan kobarkanlah sinar kasih-Mu, agar kami yang lemah, selalu cemas, dapat menjadi teguh dan berakal budi. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami menyampaikan doa permohonan ini. Amin. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu, di bumi seperti di surga. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan dan kekuasaan dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Pulanglah dengan damai sejahtera dan terimalah berkat dari Tuhan Allah. Tuhan memberkati kita dan melindungi kita, menyinari kita dengan wajah-Nya dan memberi kita kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kita dan memberi kita damai sejahtera. Amin. Salom ma banta ganupan. Tonah ni Pimpinan Pusat GKPS. Gereja Kristen Protestan Simalungun, nomor 211-3 penghubung PP garing 2020. lampiran kosong, hal. Tonah ni Pimpinan Pusat bani Pesta Sekolah Minggu GKPS tahun 2020. Pematang Siantar, 31 Mei tahun 2020. Na hinormat, haganup kuria GKPS bani iananni be. Salam Pentakosta. Ibagas malas ni uhur, marhasoman hagogohon ni Tonduy Napansing, ipestahon hita do sadari on dua pesta banggal, ai ma parroh ni Tonduy Napansing atap Pentakosta, pakon Pesta Sekolah Minggu GKPS. Domu hujin, padason nami ma piga-piga tonah na gabe parhitean nami manise nasiam kuria na hinaholongan ni Tuhan, tarlobih ganup dakdanak Sekolah Minggu GKPS. Na parlobei, Pesta Sekolah Minggu GKPS sekaligus pesta parroh ni Tonduy Napansing na ipestahon hita sadari on, in ma na gabe parhiteanta mangkamalaskon horja ni Tonduy Napansing i tongah-tongah ni kuria ni Tuhan, sonai homa mardingat idop ni uhur ni Tuhan na pajongjongkon seksi Sekolah Minggu GKPS, mamungkah humbani tahun 1968 na salpu. Sadari on patut do dingatonta ganup marhasoman uhur na martarima kasih, panorang atap masa sanggah hadakdanakonta marsikolah minggu na lang tarsirang, janah dihut manontuhon sonaha hajongjonganta nuain. Talup do hita martarima kasih homa hubani haganup guru-guru Sekolah Minggu GKPS, na lang marnaloja manaburhon hata ni Naibata hubanta. Na paduahon, pestanta sadari on sihol do homa pagolpahon hita, khususni selaku orang tua, paboa dakdanak ai ma sibere-bere ni Naibata hubanta, janah harga tumang do sidea i lobei ni Tuhan. Halani ai, ningon do totap ibere hita perhatian na gok dompak dakdanak sekolah minggu, janah mandukung ganup horja pangidanion hubani sidea. Ase das sidea hubani panandaion na sintong dompak Jesus. Na patoluhon, hubani nasiam dakdanak sikolah minggu, pagolpaon nami ma nasiam ase tongtong pongkut marlajar, martonggo, sonai manombah Tuhan, ase lambin marbanggal nasiam ibagas pambobaion ampa gogoh ni Tonduy Napansing laho meraih cita-cita ampa masa depan. Selamat Pesta Sekolah Minggu ke-52 pakon Selamat Pentakosta ma hubani nasiam haganup. Tonduy Napansing ma marramotkon pakon mampargogohi, sonai pahisapkon uhur nasiam mandalani pargoluhon ampa haganup na masa, khususni dampak pandemik 19. Salam pakon tonggo Pimpinan Pusat GKPS, Pendeta Martin Rumanja Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Urik Munte, Sekretaris Jenderal. Sonai ma tonah ni Pimpinan Pusat GKPS. Tarima kasih.